Yir lehlak deg-i yeqqaz, yegguma yeɣleq waɛwaz, ula gganeɣ ara. Yir lehlak deg-i yeqqaz, yegguma yeɣleq waɛwaz, ula gganeɣ ara. Yerra-yi zzman deg umehraz, mi d-ɣli tiyita yetḥaz deg-d ṣṣura. Aḍar iteddun ur yezmir ara. Wid yettrajun ad sɛuɣ ccna, aḍar iteddun ur yezmir ara. Wid yettrajun ad sɛuɣ ccna, xas ɛeṭṭleɣ ur di-tettun ad tecfu ccedda. Limer ḥṣiɣ ad d-afeɣ aqjun, tili wwiɣ-yi d aɛekkaz ur yegzir ara. Limer ḥṣiɣ ad d-afeɣ aqjun, tili wwiɣ-yi d aɛekkaz ur yegzir ara. Deg mi ur ttfakkan lehdur, alamma sruɣ leɛrur iqemḍen ṣṣut. Deg mi ur ttfakkan lehdur, alamma sruɣ leɛrur iqemḍen ṣṣut. Yettleqqineɣ lehdur, alamma yessen weqrur d acu i teswa tmurt. Ur dɣa azekka ad nzemzem lmut, aɣ-iḥaz merra argaz tameṭṭut. Ur dɣa azekka ad nzemzem lmut, aɣ-iḥaz merra argaz tameṭṭut. Ttweṣṣiɣ leḥder yelha deg wulawen ad neẓẓul. Tilelli mačči n wass-a, ur d-telli ara uzekka, iban-aɣ-d zzbut. Tilelli mačči n wass-a, ur ttcukkuɣ ara uzekka, iban-aɣ-d zzbut. Ur ssefcaleɣ imdanen s teswayt deg iḥercawen ur ɣ-tceɛɛeb ara. Ur ssefcaleɣ imdanen s teswayt deg iḥercawen ur ɣ-tceɛɛeb ara. Ma tefreɣ idammen meǧǧden yimdanen ad meǧǧden ur yefri wara. Lezzayer ɛzizen tettwagzer tekfa, ayen d-yeqqimen d tisigar ass-a. Lezzayer ɛzizen tettwagzer tekfa, ayen d-yeqqimen d tisigar ass-a. Buḥwaṣ ara tt-ileɛben d imcumen ara d-yuɣalen yak si zzman akka. Ad teglu win t-iwulfen i wakken ad s-yeḍleq dayen ticrew berra. Ad teglu win t-iwulfen i wakken ad s-yeḍleq dayen ticrew berra. Ad teglu win Donc, azul fell-awen, azul fell-akent, yal aqbayli, yal taqbaylit ara d-isikiden srid akini. Donc, ay atmaten, qbel ma nebdu srid aki, ilaq ad ay-d-tinim est-ce que ay tettwalim bien, ou ay teslem bien. Ma tessikidem-iyi-d ou tettwalim-iyi-d bien, donc, xedmet-iyi-d 5 sur 5, i wakken, surfet-iyi, i wakken ad bduɣ srid aki. Tanemmirt-nwen. Takfarinas, très bien. Donc, apparemment, tessikidem-iyi-d bien, tettwalim-iyi-d bien, teslem-iyi-d bien. Donc, ay atmaten, azul fell-awen, azul fell-akent, yal aqbayli, yal taqbaylit yettɛicin di rebɛa n tɣemmar n umaḍal, aladɣa widak yettɛicin dagi di tmurt taqbaylit. Donc, ass-agi d asentel yeɛnan toujours tamurt taqbaylit. Donc, asentel n wass-agi, il est un peu spécial. Asentel n wass-agi icudd ɣer ayen yeḍran iḍelli ɣef temsalt n Mass Samira Moknac, son intervention deg tiniẓrit n Berbère TV, télévision. Donc, teḍra-d umi neqqar une polémique, tzemrem ad d-tinim une petite propagande à propos du discours de Mira Mokrach. Mira Mokrach, widak ur tt-yessinen ara, c'est une militante indépendantiste kabyle, hein, d tameɣnast n umussu n ufraniman n tmurt n Yiqbayliyen, d'origine de la Kabylie, exactement n Bgayet. Voilà. Donc, ay atmaten, di leɛnaya-nwen ur ttsawalet ara, parce que aql-i en live, ur zmireɣ ara ad wen-d-rreɣ. Tanemmirt-nwen. Le débat, il est ouvert à toutes les personnes, à toute tendance politique. Ama d tisetmatin-nneɣ, ama d atmaten-nneɣ. Donc, win yebɣan ad d-iceggeɛ une invitation, umbeɛd i wakken ad d-yefk tikti-ines, y a pas de problème, et toujours akka i d-nniɣ, dans le respect, ad yeqqim srid akkin-i, nebda s lemqadra, ad ifak s lemqadra. Donc, ay atmaten, on va parler sur, je vais, à ma manière, yeɛni, je vais pas parler au nom du mouvement, de mon mouvement qui est le MAK, mais je vais parler, yeɛni, ad d-fkeɣ tikti-inu, hein, mon opinion, même si je ne suis pas très, très fort en politique, neɣ un homme politique akka-kini, mais, yeɛni, chaque Aqbayli, chaque Taqbaylit tezmer ad tefk une analyse, une opinion i tt-yeɛnan propre à elle. Voilà. Donc, ay atmaten, iḍelli yeḍra-d tiniẓrit n Berbère TV, hein, gar Massa Mira Mokrach akked Ḥemmu. Voilà. Ḥemmu, c'était le modérateur, c'était le journaliste. Ilaq ad teẓrem dagi, c'est ça la communication, les amis. Akken d journaliste, c'est son devoir, hein, d axeddim-is, de poser des questions i s-yeɛǧeb. Les questions i s-yeɛǧeb. Dakini, dans le domaine du journalisme, un journaliste, sa mission, neɣ sa tâche, c'est de poser des questions. C'est ça le journalisme. Ruḥ le journalisme de Francfort, neɣ le journalisme des United States of America, neɣ c'est le même ayennat. Mais c'est un journaliste, il va accomplir, neɣ ad yexdem axeddim-is. Voilà. Donc, tura, la polémique, puisque Mira Mokrach, c'est une indépendantiste kabyle. Bon, j'ai essayé au maximum amek ad d-ɣreɣ les messages, ad ten-id-ketbeɣ, ad ten-id-akiniɣ deg wayi, hein. Les messages, yeɛni, i d-fkan atmaten-nneɣ, ama d timeɣnasin neɣ d imeɣnasen n umussu, neɣ widak nniḍen, dans des autres tendances politiques, ama d le FFS, le RCD et toutes les tendances politiques. Donc, ad wen-d-sliɣ, ad wen-d-ɣreɣ quelques messages i d-ceggɛen watmaten-nneɣ, hein, pour en discuter. Ilaq ad nehder fell-asen. Voilà. Donc, acu ɣ-d-yekteb gma-tneɣ, bon, c'est un militant n umussu n ufraniman n tmurt n Iqbayliyen. Yenna-d dakken acuɣer Mass Mira Mokrach ur d-tdifandi ara, hein, ɣef umussu, neɣ ur tḥulfa ara ɣef umussu, neɣ ur d-temmeslay ara ɣef umussu, acḥal temmeslay ɣef umussu, s qqaren lḥirak. Voilà, donc, wakini, c'est le premier point. Le deuxième point, gma-tneɣ, donc, je salue, si c'est qui, Srid Lɛerbi, hein, d ameɣnas n l'RCD, yenna-d dakken Mira Mokrach, c'est une hirakiste. Voilà, yenna-yi-d Kaïda, c'est une hirakiste di tazwara. Voilà, yeqqar-as que c'est une hirakiste. Ilaq ad s-d-terrem tiririt. Donc, di les commentaires, ay atmaten, ma tposer les questions, kenwi ttarrat-d tiririt-nwen di les commentaires, tanemmirt-nwen. Mais avec respect, s'il vous plaît. Donc, asteqsi wis tlata, gma-tneɣ daɣen du FFS, waki qqaren-as Massi Laimech, voilà. Laimech Massi, acu i k-yeqqar? Voilà, bon, dqiqa kan. Bon, acuɣer ma theddrem f le MAK, ad tessexdamem isem n Meɛtub d amakist? Meɛtub Lwennas, c'est un Kabyle de Kabylie. Meɛtub Lwennas yemma-s d taqbaylit, ilul-d s teqbaylit, yennuɣ ɣef teqbaylit, yemmut ɣef teqbaylit. Lwennas Meɛtub d isem n teqbaylit. Imi idammen-is, yura idammen-is amezruy, yura amezruy s idammen-is yeḥman, yettwanɣa di tmurt taqbaylit, yennuɣ ɣef teqbaylit, i d-mas yenna, ddwa-s ad ncerreg tamurt, di 1998, di le dernier album-ines. Yura-d daɣen en 1997, ce n'est pas utopique, de dire qu'on voudrait une république de Kabylie. Ihi Lwennas, son idée, c'est d'espérer un jour, hein, un jour, d akken taqbaylit ad tesɛu awanek, tamurt taqbaylit ad tesɛu azref-is gar leǧnas. Ihi a gma Ṭaher Ayt Mɛemmer, yeqfel useksut i useqsi-agi-inek, tanemmirt-ik. Voilà, donc, ad nkemmel, amek i s-qqaren, ad nkemmel isteqsiyen, gma-tneɣ, akini, amek i s-qqaren, voilà, Massi Laymac, ad k-yeqqar, bon, c'est un militant du FFS, ad k-yeqqar teɛǧeb-iyi l'idée de la conférence citoyenne kabyle. Ad k-yeqqar ufiɣ-d dakken c'est une bonne idée de faire une conférence citoyenne kabyle. Wagi, c'est un militant du FFS. D'autres militants indépendantistes, a gma Ṭaher, s'il vous plaît, mbeɛd ad nqeṣṣer. Ẓer amek a Ṭaher, a gma. Ma tebɣiḍ ad nemmeslay ɣef Meɛtub, ma tebɣiḍ ad nemmeslay ṭṭrabya ɣef Meɛtub, atah idlis-is. Voilà. Umbeɛd ajouter-iyi-d a gma privé, ad k-d-sfehmeɣ anwa d Meɛtub. Tanemmirt-ik. Voilà, donc, les militants indépendantistes kabyles qqaren acuɣer, yeɛni, Mira Mouklache, elle s'est pas basée sur l'idée de l'indépendance de la Kabylie. Acuɣer elle n'a pas évoqué des, amek i s-qqaren, le projet économique, par exemple. Acuɣer elle n'a pas évoqué la structure du MAK. Acuɣer elle n'en a pas parlé de, amek i s-qqaren, des détenus d'opinion, am Lwennas Ḥemzi, am Ǧamal Azaɛim, am s kra n win yettnaḍaḥen ɣef Iqbayliyen, am widak umi ttceggiɛen tisiwal. Normalement, elle va détailler sur cela. Wagi d gma-tneɣ, voilà, normalement, tessnem-t irkelli. Wagi d gma-tneɣ, isem-is, la, non, mačči d gma-tneɣ Lɛerbi wagi. Wagi d Ɛaziz Caynas. Voilà, c'est un militant indépendantiste. Ad k-yeqqar acuɣer elle ne s'est pas investie dans, iḍelli, dans le mouvement, iwakken ad d-tefk, yeɛni, tikti d akken tamurt taqbaylit tettnaɣ, neɣ, amek i s-qqaren, tettnaɣ ɣef umussu n ufraniman n tmurt n Leqbayel. Ilaq ay atmaten tura ad teẓrem d akken amussu n le MAK, neɣ amussu yessawalen i tmurt n tmurt taqbaylit. Yeɛni, ça reste mon opinion, mbeɛd chaque yiwen comment il va l'interpréter, wagi c'est sûr, parce que nemxalaf di tiktiwin. Il faut pas, en gros, jamais, ma tesɛuḍ tikti, hein, il faut pas l'imposer. Ilaq ad neḥfeḍ ccɣel-agi. Mačči ad tesɛuḍ une idée, neɣ une opinion, neɣ une idéologie, tu vas l'imposer aux gens. Non, parce que akken ad tuɣal, c'est de l'extrémisme. Akka i ixeddem yiwen lfis yiwen lweqt akkenni. Soit ad d-iniɣ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, neɣ ad k-yeṭṭef lmus ad k-yezyu. Bien sûr, qqaren-ak il vaut mieux être un lâche vivant que un héros mort. Donc, win yesɛan tikti, neɣ win yesɛan une idéologie, jamais, au grand jamais, il va l'imposer. Au contraire, ad yexdem intelligemment amek ara yesɛeddi awal-is, neɣ ad d-uɣaleɣ après amek ara d-yellan gar la démonstration akked l'argumentation. Donc, ilaq ad tesɛeddiḍ tikti-inek umi qqaren de la force d'argumentation. Hein? Tu dois passer ton message correctement. Ayen i yeḍran iḍelli di tin i Berbère TV, gar Mass Samira Mouklache akked Unat, c'est une affaire de communication. C'est une affaire de la force d'argumentation. Voilà. Donc, tu vas pas imposer qui les idées, tu vas abrid, hein, tu vas lui montrer le chemin qui mène vers la liberté, parce que tura yiwen umdan ad d-ikker, deg wasmi tebda yemma-s n ddunit akkenni, amdan ad d-ikker, et à un certain âge, ur yezmir ad k-itbeɛ yemma-k neɣ baba-k, di tiktiwin-inek keččini ara yeẓren, tu vas être mûr, d keččini ara itebɛen, amek i s-qqaren, abrid iṣelḥen, abrid n dir. Voilà. Donc, ur yezmir ad k-tebɛen imdanen, à un certain âge, d keččini qui va discerner entre le bon chemin et le mauvais chemin. Donc, ayen i yeḍran, nniɣ-d, c'est un problème de communication. Les journalistes, ils ont étudié, hein, il y avait les modules, c'était le journalisme, la manipulation, amek i s-qqaren, les pièges, comment, amek ad k-yesselḥu à sa façon, amek ad k-id-yerr ɣer tama-s, amek ad k-yesselḥu, amek. Donc, c'est l'art, hein, l'art de la manipulation dans le développement personnel, que Bientôt, ad ikcem en Kabylie, le développement personnel akini, c'est très, très intéressant. Di la Kabylie, ad yessufel akk les personnalités des personnes. Vraiment, c'est un grand projet, aql-i ttheggiɣ, et j'espère bien ad ilin yimdanen qui vont, yeɛni, ad d-ɛawnen i wakken ad nesselḥu tikti taqbaylit. Voilà, mačči kan di tmurt taqbaylit, mais dans toute la Kabylie, c'est mon souhait de voir mon peuple libre, de voir mon peuple dynamique, i wakken ad waliɣ aɣref-iw yeǧǧuǧǧeg am tjeǧǧigt. Donc, ad d-nuɣal ɣer, isem-is, le débat-agi i yeḍran gar Mass Samira Mukrac. Mass Samira Mukrac, qu'on le veuille ou pas, hein, qu'on le veuille ou pas, c'est une militante. Elle a combattu, amek i s-qqaren, le pouvoir colonial arabo-islamiste. C'est une militante, yeɛni, d-yefkan afud i tmurt taqbaylit, tesselḥa tikti n tmunent, hein, qu'on le veuille ou pas, parce que tura, ay atmaten, neggura-d deg yiwen n lweqt, ad txedmeḍ lxir toute ta vie, ad teccḍeḍ une fois, ad k-id-attaquer, ad k-yini jamais txedmeḍ kra, keččini tu es un traître, keččini akka, keččini akka, keččini akka, alors que non. Il faut enlever cette idée, hein. Ilaq, amek i s-qqaren, ilaq ara s-neqqar imdanen, kečč tu es un traître, sans analyser les discours, neɣ sans, Voilà, donc, mbeɛd, ad wen-d-répondre akk les questions-nwen, ay atmaten, sawel, sawel. Ma ulac uɣilif, zuzer srid-agi, imi atan apparemment tsinyalin. Voilà, tanemmirt-nwen. Donc, ay atmaten, walaɣ iḍelli deg yiwen n commentaire, bɣiɣ ad d-répondiɣ fell-as. Yiwen n gma-tneɣ deg yiwen n commentaire deg yiwen n page ɣef la publication-nni n Mira Mokrac, yenna-d dakken une bonne démonstration. Hein? Yenna-d une bonne démonstration. Alors que ass-akini, ilaq ad awen-d-sfehmeɣ dakken yella umgarad gar une démonstration akked une argumentation. La démonstration, c'est un raisonnement qui consiste à établir la vérité d'une proposition par déduction logique. C'est ça une démonstration. Ayen i texdem iḍelli Mira Mokrac, c'est une démonstration. C'est pas un argument, une argumentation. Parce qu'une argumentation, par définition, son objectif, c'est quoi? C'est défendre une opinion, mais de prouver qu'une loi, un fait ou une assertion a une valeur de vérité. C'est ça la différence entre une démonstration et une argumentation. Iḍelli, il y a une absence, je dirais bien, il y a une absence de la force d'argumentation. Au lieu, je dirais bien, au lieu de se focaliser sur le débat qui concerne l'indépendance de la Kabylie, hein, il l'a manipulé, il l'a manipulé, c'est un art, il y a l'art de la manipulation. Je vous incite déjà à découvrir ce livre, hein, Montre-leur qui tu es. C'est un très très bon livre du développement personnel. Dagi tzemrem ad tafem l'art de la communication, l'art du développement personnel, et cetera. Donc, hier, ce qui s'est passé, c'est que le journaliste, il a bien profité l'occasion de la naïveté politique de Mass Samira Mokrac. Voilà. Donc, yewwi-tt abrid nniḍen, à part abrid n timunent. Ilaq ad tfehmem ccɣel, c'est très important. Nettat, dans son idée, elle a accepté le dialogue parce qu'elle a fait de bonnes choses. C'est quoi la bonne chose qu'elle a fait? Qu'elle a invité les autres tendances politiques en Kabylie à le rejoindre d'une façon intelligente. Voilà, donc, il faut pas imposer violemment nos idées. Parce que l'idée de l'indépendance de la Kabylie, ad tili d leqdic, ama deg wannar, ama mačči ḥaca di tsertit ad tili l'idée de l'indépendance de la Kabylie. L'idée de l'indépendance de la Kabylie, ad twesseɛ, ad tili ama di la culture, ad tili, amek i s-qqaren, ama di la sociologie, ama di les débats linguistiques, ama dans tous les domaines pour, i wakken ad d-nfaz comme en position de force. Mačči ḥaca di tsertit, parce que lukan ad txedmeḍ un discours, am winna, je sais pas quel est, am winna, par exemple, le président des États-Unis a un discours flagrant en politique, avec des termes géants, des termes qu'on, yeɛni ur nezmir même pas ad ten-id-naf deg umawal, hein, dans un dictionnaire. Mačči akk d imdanen ara ifehmen ccɣel, ya aytmaten, ilaq ad tfehmem d akken il faut simplifier, hein, il faut faire une simplification d'un débat, il faut être net et direct. Bien sûr, keččini ma theddreḍ, ur theddreḍ kan aux hommes politiques. Kečč ad thedreḍ ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d taqcict, ama d ilemẓi, ama d amɣar, i wakken tout le monde ad yesɛu tikti d akken tamurt taqbaylit tettnaḍaḥ ɣef, hein, elle mène son combat, bien sûr pacifique, pour arracher sa liberté qui lui revient de droit. Ilaq llant des méthodes, comment yeɛni ad tessawḍeḍ anza-inek, neɣ ad tessawḍeḍ le message-inek à tous les Kabyles. Qu'est-ce qu'elle a fait, Mira Mokraj ? Elle a invité les Kabyles à une conférence citoyenne kabyle. C'est très, très bonne, très, très bonne idée. Anda yewweḍ-d lawan d akken tamurt taqbaylit, elle va se mettre à table, ad tesqerdec timsal. Qal, la Kabylie, elle est en danger de l'extrémisme du Rachad. Parlons-en. Il y a une feuille, un stylo. On va écrire. La Kabylie, elle est en danger. De quoi ? Du pouvoir, des islamistes, du Rachad, des extrémistes. On a un danger culturel, identitaire, et cetera. Donc, ccɣel akini, ça se discute devant une table. C'est ça qu'on, ilaq ad tjemɛeḍ akk Leqbayel. Parce que tura, i wakken ad nuɣal, c'est une secte, hein, c'est une secte, comme les groupes de rock, là, je sais pas qui dire, il fallait pas. Il fallait pas. Nekkni tura, on va essayer comment adopter de nouvelles connaissances, de nouvelles stratégies pour satisfaire tout le peuple kabyle. Parce que ur nezmir ad nexdem un État bla, hein, bla yakk Leqbayel. On va respecter toutes les tendances politiques. C'est notre devoir, en tant que militant indépendantiste kabyle, de respecter tout le monde et de respecter la neutralité religieuse. Même nekkini, je suis un laïc, l'autre c'est un musulman, l'autre c'est un juif, c'est son problème, c'est individuel. Mais nekkini, je suis un laïc, je respecte les musulmans. Il y a plusieurs musulmans qui sont dans le mouvement. Déjà, je les salue fortement, mais ce n'est pas l'islam, neɣ acu, qui est en danger. Même s'il y a une idéologie extrémiste qui se prépare en Kabylie, mais ça se discute. Nesɛa daɣen, c'est les divergences politiques, ça se discute. Ça se discute. Qqaren-ak, un philosophe, yeqqar-ak dakken, dans la discussion jaillit la lumière. C'est en discutant, c'est en s'exprimant, ad d-naf tiririt, hein, tiririt i usawaḍ-nneɣ. I nekkini, je suis très confiant. Umneɣ dakken tamurt taqbaylit d tin ara yawḍen anda ssawḍen leǧnas. Acku imeɣnasen d tmeɣnasin, hein, ad sen-iniɣ azul fell-awen d ameqqran, saki, si tmurt n Leqbayel, ad as-iniɣ tanemmirt i leqdic i txeddmem, tanemmirt i wayen akk i d-tettakem, hein, tanemmirt daɣen i usawaḍ i tessawaḍem la paix, la liberté, the freedom. Parce que nekkni s imeɣnasen, c'est des hommes de liberté, c'est des hommes de démocratie. Nekkni, on n'a jamais insulté personne, on n'a jamais nié personne. Nekkni, les portes, je dirais bien, les portes du mouvement, du MAK, du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, ldint. Ldint i yal aqbayli, i yal taqbaylit. Nekkni ur nɣelleq ara tawwurt i uma d kra. Win ara d-yefken afud i tmurt taqbaylit, win ara d-yefken asawaḍ, ansuf yes. Acku nekkni nessawal i tegmat. Nekkni nessawal leɛnaya d nnif d lḥerma n tmurt taqbaylit. Nekkni ur nessawaḍ ara, neɣ ur nessawal ara i lgirra, ur nessawal ara, amek i s-qqaren, i umennuɣ. Nekkni nessawal i tmurt taqbaylit. Nessawal dakken ad d-nnejmaɛet. Nessawal dakken yiwwas ad nilit d atmaten. Acku, akken i s-yenna Lwennas, ma dduklen Leqbayel, idurar ad rmimzen. Yiwen ufus, ur tezmireḍ ara ad tseffqeḍ s-yes. Mi lukan ddmeḍ sin ifassen, ad d-iffeɣ yiwen n ṣṣut. D tagi i d tagmat ɣer bɣiɣ ad wen-ssawḍeɣ. Mira Mouklache, c'est une femme, elle a son propre idée, sa propre stratégie. Donc, s'il vous plaît, s'il vous plaît, di leɛnaya-twen, il faut l'encourager. Il faut lui prouver votre solidarité. Acku nekkni s imeɣnasen, d atmaten, mkul yiwen ad yettɛawan gma-s. Ma yecceḍ yiwen, ilaq ad iliɣ un deuxième remplaçant ad as-d-yefken tiktiwin-ines plus. Voilà. Donc, je profite de l'occasion. Ma yella lbeɛḍ yebɣan ad d-imeslay, ad d-yefk, yeɛni, asawaḍ-ines. Donc, vous pouvez envoyer, s'il vous plaît, des messages, neɣ tzemrem ad tceggɛem win yebɣan ad d-imeslay, neɣ ad d-yefk tiktiwin-ines. Donc, le débat est ouvert pour tout le monde. Allô, allô. Azul d aḥmayan a gma, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Donc, aql-ik srid, asentel n wass-agi, yeɛni, le sujet d'actualité, ayen i yeḍran iḍelli, yeɛni, tiliẓrit i yeḍran gar Mass Samir Amoknac akked di tiliẓrit n Berbère TV, l'analyse du discours, imi yella wawal ɣef Mira Moknac, ɣef l'intervention-ines. Ma yella tzemreḍ ad tefkeḍ tikti à propos de ça, Dda Ḥmed, ahan usawaḍ ɣer ɣur-k, tanemmirt-ik. Tanemmirt a gma, ḥuddu ḥunnu fell-ak d'abord, i keččini, qui a pris l'initiative de prendre le micro, de faire un live sur ça. Kul ḥaǧa ilaq akka ara tili. Kul ḥaǧa, kul mi ara nesɛu une personnalité thedder-d dans les médias, ilaq ad s-tebɛen les débats deffir. D wagi i ilaq uma nefk d'abord azal. Ad s-tebɛen les débats, déjà nxeẓẓer le contenu, nxeẓẓer lehdur-is, nxeẓẓer akk ayen i d-tenna, nekkini ferḥeɣ mliḥ yes. Ayen akk i d-tenna, xas tenna-t-id Berbère TV, neɣ tenna-t-id BFM TV, neɣ tenna-t-id Ennahar, l'essentiel d'abord tehder-it-id s teqbaylit, mačči s tɛerbubt, tagi un. Deuxièmement, elle a défendu mliḥ mliḥ tamurt taqbaylit. Ɣriɣ akk, sliɣ-as mliḥ mliḥ. Xas akkenni, le monsieur-nni, l'hypocrite-nni, yebɣa ad tt-id-iḥelli sya, sya, d wagi le travail des journalistes algériens. Ils sont comme ça. Ur ttawin ara d un journaliste algérien am upulis. Ad yettnadi amek ara k-yeṭṭef. C'est ça la devise-nsen. Akka i ten-id-ttformin di lakul algérien. Alors qu'anda nniḍen, les journalistes ttformin-ten-id, ad k-id-yettpozi les questions, amek ara yeḥfeḍ ar ɣur-k, amek ara d-yekkes ayen yelhan ar ɣur-k. Nekkni, les journalistes-nneɣ, formin-ten-id am Châteauneuf. Amek ara k-id-iḥelli, amek ara k-id-iḥerreǧ, amek ara ixdem yes-k la polémique, amek azekka-nni ara yenz di YouTube neɣ ad t-id-walin aṭas n medden. D'ailleurs, la critique, on est fort, on est très fort en critique. Nekkni, lukan ad nesɛeddi l'examen de la critique, tous les Algériens, tous les Kabyles, ad klasin akk, ad d-awin akk 20. Ad d-awin akk 20 sur 20. Mais, mi d-yewweḍ ayen ṣṣeḥ, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Lukan nella d irgazen, newwet ar lǧiban-nneɣ, nabuni ɣer TV taqbaylit, tili ass-agi Mira Moknac ur tettruḥ ara ar Berbère TV, ça, c'est sûr. Wagi, c'est un autre point. Deuxièmement, ma yella d TV taqbaylit qui n'a pas mis à la disposition de Mira Moknac le micro, wagi, moi, je les condamne. Tagi d yiwet. Donc, Mira Moknac truḥ ar Berbère Télévision, ccah yehwa-yas. Tettxelliṣeḍ-tt. Il est volontaire. Yak ur tt-nettxelliṣ ara, il n'est pas député. Il n'est pas payé pour, il nous représente, neɣ il représente imeɣnasen, neɣ il représente s yisem-is nettat. Ur tt-nettxelliṣ ara. Win akken ara txellṣeḍ, win akken-nni ɣef wagi ara tbuṭiḍ, winna tebɛ-it. Ruḥ ad tebɛeḍ lmir-nni i d-itessun aṭapi ccaf ddayra. Lmir-nni ad t-tebɛeḍ. Mačči d win akken ixeddmen baṭel. Win akken i d-iruḥen ad k-yessaki. Donc, les questions-agi irkelli banales, on a assez écouté. Dayen, neɛya. Il a dit ce qu'il faut, c'est normal, c'est comme ça. La politique, teẓram akk, c'est les sciences des mensonges. Nutni ur d-usin ara, ajournaliste-nni ur d-yusi ara bac ad ixdem ayen yelhan, wagi ḍemneɣ-ken, Berbère Télévision, Berbère TV ur d-truḥ ara ad texdem ayen yelhan i tmurt taqbaylit, à sa tête son directeur, son responsable, qui est un Algérois, qui n'a jamais mis ses pieds en Kabylie, qui est en train de profiter de l'argent des Kabyles, s lmidya-agi, ugad ixeddmen ar ɣur-s, je les condamne pas, d aɣrum-nsen, tixer. Lameɛna, pour attaquer Mira Moukanas, mazal ur d-ssawḍen ara ar tefdent-is. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Kemmel deg ubrid-agi, chapeau, nekk ad d-iniɣ ay Iqbayliyen, tixret-aɣ, tixret-aɣ i les banalités, ruḥet ad tabunim ar TV Taqbaylit, ad tt-id-nessali xir n Berbère TV-agi, ad nesɛedday akk deg-s, ad tesɛeddayem akk deg-s. Ass-agi walaɣ belli Berbère TV-agi i ken-yekkaten, wuɣur tettruḥum i tettferriǧem, wala TV Taqbaylit i ken-id-yessakayen. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a gma, aql-aɣ yid-k, aql-aɣ k-in-ntabaɛ. Donc, tanemmirt a Dda Ḥmed i usawaḍ-agi-inek, parce que d tidet acu d-yenna, d akken les journalistes ɣran dans des écoles algériennes, neẓra d akken l'école algérienne, c'est des écoles qui produisent des mutants, hein, l'école algérienne ur k-tesseḥfaḍ ara amek le futur, c'est le tedduḍ, ad k-sseḥfḍen le passé, ad k-sseḥfḍen ḥaca tixidas, ad k-sseḥfḍen ḥaca les manipulations. Donc, ayen yeḍran iḍelli, il faut pas condamner notre sœur Mira Moukanas. Au contraire, il faut l'encourager. Ilaq ad s-tefkem afud i wakken si sya ar zdat, elle va se contrôler, si sya ar zdat ur tecceḍ ara, d annect-akini ad aɣ-iǧǧen d atmaten. D acu-agi ara aɣ-iǧǧen ad navansi ɣer zdat. Puisqu'avec les critiques, nekkini je condamne pas les critiques, mais a wi yebɣun yili, a wi yebɣu lḥal yili, vous allez donner, neɣ ad tefkem des critiques constructives ara iɛawen atmaten-nwen i wakken ad nnernin. Ur ttaket ara des critiques non constructives. Gar-ateneɣ nekkni s imeɣnasen, ilaq ad tefkem des critiques constructives, chaque yiwen ad yettɛawan gma-s. Bon, aytmaten, voilà, je vais essayer amek ad accepter yiwen yiwen. Ɣilas, je vais t'accepter, d'accord ? Azul a Ɣilas. Azul, azul a gma, azul akk fell-awen igad i d-isellen, igad i d-ittwalin, igad yuɣen tannumi ṭṭafaren-aɣ-id. Tanemmirt a gma Meẓyan ɣef leqdic-agi i txedmeḍ akkagi. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt i Dda Ḥmed Aberkan diɣenni. Donc, akken i d-yenna, dɣa tura i t-id-publiyiɣ yiwet tikti-agi, nniɣ-d d akken igad-agi yekkaten imir am Moukanas ur ssawḍen ara ula d tifdent-is. Am akken nemsefham, yenna-tt-id Uleḥlu, nemmeslay-d akk, neɣ neffeɣ-d akk am yiwen umdan, am akken nemsefham, ur nemsefham ara, mi tiktiwin d yiwet. Tura i tt-id-publiyiɣ sur le profil-inu d akken igad yekkaten imir am Moukanas, ur ssawḍen ara ula d tifdent-nsen. Lemmer d irgazen, ruḥ ad xedmen les actions i texdem, neɣ ayen i d-tefka i teqbaylit. Après, ad d-iqqim yiwen yebɣa ad d-imeslay i lmidya ɣef tiktiwin-ines, d ayen iwala netta, d ayen igerrzen, et tout ça. Nekkini, personnellement, ttwaliɣ d akken ur ttɛeddiɣ ara i Teqbaylit TV, mais yella win yebɣan ad d-iɛeddi akken ad yessiweḍ tiktiwin. Ur nezmir ara ass-agi. Mais le piège toujours, sɛiɣ cwiya tiktiwin ɣef le journalisme. Les journalistes sɛan les pièges vraiment weɛrit. Yezmer ad k-ikwansi s les questions, ad k-ikwansi dans tous les côtés. Yuɛer i wakken ad tjiriḍ, akken ad tiliḍ mgal journaliste. Vraiment, politiciens, neɣ irgazen, neɣ tilawin n tsertit i ifazen i tsertit, i izemren ad gérin le question-réponse avec un journaliste. Un journaliste yeɣra annect-agi tout simplement amek ara k-yesseɣli les pièges. Ad d-issufeɣ ayen yellan deg uɛebbuḍ-ik, akka i s-qqaren. Yesɛa les questions, d abombardi, ad k-id-ibombardi, ad d-issali akk ayen yellan deg uɛebbuḍ-ik, bla ma tewwiḍ s lexbar, ayagi neẓra-t, sɛiɣ cwiya l'expérience deg wayagi-nni. Donc voilà d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, a Leqbayel, ur kkatet ara kan akkagi deg yemdanen, deg wayen ur teẓram ara, axaṭer le journalisme d tussna, d tamusni meqqren, donc la politique d tamusni meqqren, tasertit diɣenni. Yal yiwen ad isers iman-is. Win yebɣan ad yexdem kra, ad d-yefk un plus i teqbaylit, ad d-iffeɣ ɣer ubrid, ar taddart, akka i qeddcen imeɣnasen n teqbaylit di tudrin, deg iberdan, deg yidles, di tsertit. Ad tafeḍ yiwen yeqqim deffir le Facebook, deffir l'écran, yettjuji i wiyiḍ. D acu-k? Ffeɣ-d ar ubrid akken nwali ad txedmeḍ les actions, neɣ di taddart-ik au minimum, neɣ deg uxxam-ik, neɣ i tudert-inek privée, développer iman-ik, développer taddart-ik, développer tamnaḍt-inek, ass-nni mmeslay-d ɣef igad i k-yugaren. Tanemmirt a gma, ur k-ttɛeṭṭileɣ ara aṭas, llan wid igad yebɣan ad d-alin. Tanemmirt-ik a Ɣilas, aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma, tanemmirt. Tanemmirt. Azul fell-ak. Azul fell-ak a gma. Amek tettiliḍ? Labas, labas, i kunwi ça va, tgerrzem akk? Ça va, tanemmirt-ik. Donc, normalement, tebɛeḍ à peu près le sujet, akken asentel-akini. Donc, ma yella wacu ad d-ternuḍ, Daɛic, ǧǧiɣ-ak, tanemmirt-ik. Oui, oui, tebɛeḍ f ayen yeɛnan l'intervention de Lmira Muknac di Berbère TV. Yeɛni, bon, ayen ara d-hedreɣ akkagi, wid i ɣ-d-yettwalin, d ayen d-hedreɣ akka d tikti-inu kan. Je n'impose à aucune personne ad d-irujwen tikti-inu, mais ayen ara d-hedreɣ akka d tikti. Personnellement, je suis pas contre wayen i texdem Mira Muknac. Bon, d'ailleurs, sliɣ akk i l'interview-nni, Mira Muknac, il a prouvé son grand niveau politique. Vraiment, il a répondu à les questions i s-d-yefka le journal. Au contraire, terra le journaliste, terra-t ɛla lḥiḍ. Terra-t di lḥedd-is. Yefka-yas-d des questions, c'est vrai, il y a des questions de piège, il y a des questions qui qqaren akkenni, yella wanda tt-id-iforsi, c'est les questions, mais Mira Muknac teṭṭef deg winna, terẓen, vraiment, teprouvi-d le niveau politique-ines. Mais nekkini, cette chaîne, c'est vrai, c'est une chaîne hypocrite. Berbère TV d Leqbayel i yuzzlen fell-as, xedmen le Téléthon asmi i tella tuḥwaǧ. D tudrin i ixedmen le Téléthon i wakken ad tt-id-salin. Ass-agi Berbère TV, vu l'hypocrisie i teččur, zeɛma texẓer-d amussu-agi-nneɣ s yiwet n tiṭ. Mačči s snat wallen, texẓer-it s yiwet n tiṭ. A gma-inu, lukan ad d-nuɣal ar deffir, akka sin akken yiwen yenna-yas yis-wen ar deffir ad nuɣal. Les militants de MAK sont vraiment violés, sont tabassés à Tubiret. Asmi ma nruḥ ad d-nini belli Tubiret d taqbaylit. Berbère TV tezzem imi-s. Les militants de MAK, je me souviens, certains 14 juin, anda tella Rachida Aïdar, rẓat di tuyat. Rẓat waqila di tayet, neɣ amek d acu i s-xedmen akken deg Iɛeẓẓugen. Berbère TV tessusem ur d-tenṭiq ara. Lḥirak tkubri, tewweḍ armi d Burǧ Buɛririǧ, tewweḍ armi d Wehran, tewweḍ armi d Alger. Mais les militants de MAK jamais tehder-d fell-asen. J'en suis sûr et certain que l'invitation de Mira Muknac, armi d-wwin l'autorisation, armi d-wwin, d'ailleurs, je l'ai publié, armi d-wwin ar ttesriḥ ar ssyad-nsen, i wakken i wwin-d Mira Muknac. Parce que ilaq ad ttweqqen belli Berbère TV, c'est une chaîne du pouvoir. Anida-t Muḥ Taferka, l'un des fondateurs de Berbère TV? Anida-t Gana Mɛemmri? Anida-t Muḥ Amalul? Anida wiyiḍ i s-yefkan nnefs amenzu i Berbère TV? Ruḥen akk. Ggran-d kan wigi yettagmen akka s uḍellaɛ. Mira Muknac, bien sûr, ass-agi-nni ma d agla truḥ-d Nahra ɣur-s tehder ɣef le MAK. Bien sûr, ils doivent accepter. Iwakken ad tesɛeddi le message-ines. Ma d agla ad tesɛa kan les chaînes n teqbaylit. Non, les chaînes n teqbaylit, les chaînes n teqbaylit, le message ad yaweḍ kan ar uqbayli. Eh ben, personnellement, مثلا, cic ad ruḥ ass-agi Ccuruq ar Mira Muknac, y a pas, ad ruḥ Ccuruq ar ɣur-i, je dois l'accepter. Ad hedreɣ ɣef le MAK. Mi ad t-id-hedreɣ, iwakken ad yaweḍ le message-inu, ad ten-regmeɣ nutni. Akken yella wawal s taɛrabt, yenna-yas yiwen wawal s taɛrabt d'un certain groupe dagi deg Iɛeẓẓugen Leggan, yenna-yas: "غليتوا بلغتكم، بالقبايلية شي مني ما تفهموا." Eh ben oui, pour transmettre le message, pour transmettre notre douleur avec plusieurs langues dans plusieurs chaînes du monde, il n'y a pas de problème. Mais c'est vrai, ilaq ad, ma d agla nemmeslay-d ɣef wayen yeɛnan l'interview n Mira Muknac, on n'a pas critiqué Mira Muknac, non. On est fier d'avoir une femme akka yecban Mira Muknac. Au contraire, Mira Muknac d taqbaylit, tewwi-d amennuɣ-ines s lqedd-is, tennuɣ mgal iǧadarmiyen, akken mgal les services de sécurité-agi-nni, akken diɣ i tɛedda Rachida Aïdar, llant tlawin di le MAK, oui, yeɛni, contre wid ara d-ihḍren ɣef Mira Muknac. Mira Muknac texdem, transmet-d, tesɛedda-d le message-ines. D'ailleurs, bon, nekkini, je l'ai rencontrée une fois, d'ailleurs, je l'ai rencontrée au commissariat de police de Tizi Ouzou. Ur tt-ssineɣ ara i wakken ad tt-critiquiɣ, mais j'admire son combat. Un grand respect, ma Samira, ayen txedmeḍ akka kemmini, d ayen i d-yewwin un plus i tmurt n Leqbayel. Trépondid akk ar isteqsiyen du journaliste, awufan a Leqbayel. Awufan a Leqbayel. Mačči win yeɣlin deg-neɣ ad as-nkemmel. Win yeɣlin deg-neɣ ad neknu ad t-id-nesbedd. Ad s-nesselmed tikli. Ad nili yid-s. Mačči ad neḍs ɣef win yeɣlin. Awufan a Leqbayel. Ama wid yellan yid-neɣ di tektiwin, ama wid yellan mgal yid-neɣ. Telha lemqadra. Mreḥba, ad nexdem le débat yid-k. Mačči ɣer rregmat, i wakken ad ḍsen fell-aneɣ yiɛdawen. Non. A Leqbayel, telliḍ deg umussu-agi-nneɣ, mreḥba yes-k, telliḍ mgal amussu-agi-nneɣ, mreḥba yes-k ar teqbaylit. Déjà, le fait telliḍ d aqbayli, déjà, atan c'est un grand. C'est un grand i d-tewwiḍ di tmurt n Leqbayel. D acu? Rregmat, akk akritiki, akritiki-nni ur yeswan ara, diri-t. Ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yesɛu deg wallaɣ-is lmizan n tsertit. Ad tekritikiḍ le MAK, kritiki-t i wakken ad s-d-tefkeḍ un plus. Ad tekritikiḍ le RCD, kritiki-t i wakken ad s-d-tefkeḍ un plus. Mačči le MAK ad yewt le RCD, le MAK ad yewt le RCD, le RCD ad yewt le FFS, dɣa ndawar kan dinna, ur nettavansi ara. Non. Xaṭi. Mira Mkunac, ilaq ad s-nefk allal n tebɣest. Ad s-nefk, ad s-nexdem un encouragement. Parce que tewwi-d. Ilaq ad nzux yis. Ayen akk i d-nehḍer déjà f ayen iɛeddan, même uqbel ad d-ɛeddin, nemmeslay-d ɣef BRTV belli d akken BRTV, wellah ma d lxir i d tt-yekkan, nettat i d-iruḥen ar Mira Mkunac, neɣ nettat i d-iruḥen ar umussu-agi n lMAK. BRTV déjà tban, tessusem, tewwi ddel, tessusem ɣef wayen yeɛnan imeɣnasen n lMAK. Texdem un grand retard bac i tewweḍ-d ar l'étape-agi. Acḥal i yettewten deg imeɣnasen-nneɣ? Acḥal i wwin la justice deg imeɣnasen-nneɣ? Acḥal i wwin imi ssizin lecɣal-nsen deg imeɣnasen-nneɣ? Acḥal i wwten bac ad hedren ɣef le blocage des passeports ɣef imeɣnasen-nneɣ? Mais normalement, BRTV ad tt-id-naf zdat-neɣ. Ur s-nenni ara ad teddu yid-neɣ deg umussu, xaṭi. Non. D tiliẓri. D tiliẓri n tmurt n Leqbayel, tcerrek akk, tcerrek le MAK, tcerrek le RCD, tcerrek le FFS, tcerrek wid yesɛan ara aucun parti. Lameɛna ad d-tehder. Ur tessusum ara ɣef wayen yeɛnan, ɣef wayen yeḍran d imeɣnasen-nneɣ. Ttewten imeɣnasen-nneɣ ass-agi, yiwen ur ten-id-yudir ara. Ttwaḥebsen imeɣnasen-nneɣ ass-agi, yiwen ur, mru kan, cwi kan nesɛa la boîte siwel. Heddren. Cwi kan llan wid i d-ixeddmen di direct akka bḥal keččini, heddren-d. Lemmer ulac akk kunwi, yečča-yaɣ uqjun. BRTV, pour moi, ur tt-id-ttaddreɣ ara. Deg uxxam, lɣaleb kan setti, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, tettferriǧ-itt akka akked yemma, ur nezmir ad nili mgal yid-sen. Ama tiɣri n imeɣnasen-nneɣ, i tt-isɛeddayen d timital i d-ixeddmen les directs yecban wigi, i tt-isɛeddayen d siwel, i tt-isɛeddayen d tiliẓri n tmurt n Leqbayel, d tigi i yesɛeddayen tiɣri, imeṭṭawen n atan imeɣnasen-nneɣ. Uma BRTV, BRTV truḥ-d kan parce que reggment wid iɛeddan. Mačči kan reggment, c'est-à-dire feḍḥent-id wid iɛeddan, imeɣnasen iɛeddan. C'est pour ça i d-texdem le pas-agi ɣer Mira Mkunac. Asmi refden Lwennas Ḥemzi, acḥal bac i teqqim BRTV tehder ɣef Lwennas Ḥemzi? Ɣef acḥal i teqqim BRTV bac i tehder ɣef Ǧamal Azaɛim? Acḥal i teqqim BRTV tehder-d ɣef win, ɣef Babasin? Elle a fait un grand retard, a gma. Ilaq ad twaqneɛ s wannect-agi. BRTV elle a fait un grand, grand retard. BRTV tessen kan Mass Aselway mi ara yemmet umdan. Ad ssiwlen i Mass Aselway bac ad d-ixdem le témoignage. D ayagi ssnen Mass Aselway. Ssnen kan Mass Aselway mi ara d-yaweḍ le 20 avril. Déjà, les derniers temps-agi, leɛmer t-nwala Mass Aselway di BRTV. Les derniers temps, c'est écarté akk. Mais juste mi ara yemmet umdan, i wakken ur s-qqaren ara belli tettun Ferḥat. Ilaq ad nettwaqenneɛ s wannect-agi neɣ gma. Ilaq ad nettwaqenneɛ belli la Berbère TV, c'est une chaîne hypocrite. Lḥirak deg wasmi i yebda armi d asmi i ifuk. Est-ce que terrati BRTV une occasion? Elle a jamais raté une occasion. Et que les matchs du 20 avril, zdat n umnar n tewwurt. Jamais txedmeḍ la couverture complète de match du 20 avril. Jamais txedmeḍ des interviews, neɣ isteqsiyen akkagi deg winat, deg imeɣnasen n lMAK. Non. Parce que ẓran belli que le MAK ihedder-d ɣef l'État kabyle. Ẓran que le MAK ihedder-d pour l'avenir du peuple kabyle. Ẓran belli le MAK ihedder-d pour que la Kabylie ad tili d awanek gar iwunak deg umaḍal. Parce que teẓra que le MAK, il a dénoncé le pouvoir, il a prouvé que l'Algérie, c'est pas un pays. Il a prouvé que l'Algérie, c'est une création coloniale. Parce que le MAK, yenna-tent-id qerriḥit. C'est pour ça. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, semḥ-iyi. Surfet-iyi ma d agla ɛeṭṭleɣ fell-awen. Tanemmirt-ik. Azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin. Ṣaḥit. Tanemmirt. Voilà, donc la déduction dans tout cela, ayen akk yenna gma-tneɣ, donc un média, neɣ Berbère TV, ilaq tura c'est le moment de s'ouvrir, hein, ilaq ad teldi tiwwura-ines i myal tiktiwin yettilin, ama d imeɣnasen n tmunent n tmurt taqbaylit, ama d imeɣnasen n ikubar ur yellin ara n tmurt taqbaylit, parce que, amek i s-qqaren, un média, hein, un média, neɣ un journaliste, neɣ un directeur d'un média, ilaq ad yessaweḍ tikti n tmurt taqbaylit, malgré les divergences, malgré la neutralité religieuse, malgré les religions, ilaq mkul yiwen ad d-yefk tazmert-is, mkul yiwen ad d-yessaweḍ ayen i yettḥulfu, ayen i yettmenni, puisque aql-aɣ di tmurt taqbaylit, nekkni s imeɣnasen ur nelli ara mgal Iqbayliyen, nekkni nettnaɣ i wakken ad d-nawi tarwa taqbaylit ɣer tama-nneɣ, i wakken ad nili d aɣref, i wakken ad nili d agdud ara iqablen iɛdawen si sya ar zdat, acku akken i s-yenna Lwennas, mkul yiwen akken yenfeɛ ṣṣut-is, ittcebbiḥ udem i tikti-s, ur yelli ara wakken nnig wa. Nekkini, mer ttafeɣ ay yifen akk yimdanen, mer ttafeɣ ad lemdeɣ ɣer yimdanen i yifen. Acku d tamusni, acku tamusni ara d-issufɣen tarwa taqbaylit si ddiq, d tamusni ara yesnernin tarwa-s deg ustillu, mačči di lgirra, neɣ mačči di tmuḥeqranit, neɣ mačči deg udebbuz ara naf ddwa-s i ucerrig n tmurt. Ilaq ad neqqimet devant une table, ad neddem tawraqt ustillu, dinna ara nẓer tamurt taqbaylit d acu tt-ixuṣṣen. Irgazen, toujours un grand hommage, mazal irgazen qedcen i tmurt taqbaylit, mazal wid i d-yettaken afud. Je salue mes amis indépendantistes kabyles, je salue la Kabylie en général. S kra n win yumnen s teqbaylit, ansuf yes, acku tiwwura n umussu n ufraniman n tmurt taqbaylit, tiwwura-s ldint i myal aqbayli, i myal taqbaylit yebqun ad d-mmeslayen neɣ ad d-fken afud i tmurt-nneɣ i wakken ad naweḍ ɣer yiswi-nneɣ. Voilà, donc ad fkeɣ asawaḍ i wayeḍ. Voilà, donc win yebɣa ad d-yefk, en fait, bɣiɣ tisetmatin-nneɣ daɣen, tin yebɣan ad d-yefk awal, hein, tin yebɣan ad d-yefk asawaḍ, ansuf yes. Azul fell-ak. Azul fell-ak d aḥmayan. J'espère que tu vas bien. Mmi-s n Lwennas, yelha. Rebbi tḍefreḍ ciṭuḥ asentel. Donc, ma yella sɛiɣ kra tikti, ad tt-id-tefkeḍ neɣ ad tt-id-ternuḍ, d afud ara ɣ-d-tefkeḍ. Tanemmirt-ik a gma, ad nessaweḍ ɣer ɣur-k. Bon, nekk, d acu ara k-d-iniɣ? Tura thedrem-d ɣef Mira, txedmem-d l'intervention di Berbère TV. Nekk, uma nhedder, ilaq ad nhedder tidet. Nekk, je suis pas pour, mais daɣen Mira ad teqqim d weltma-tneɣ, ticki, ce qui concerne entre nous les indépendantistes, ilaq ad nili solidaires gar-aneɣ. Win neẓra yeɣleḍ, ad as-neɛfu. Win d aɣ-d-isfehmen, neɣ yessefhem-aɣ-id, iqenneɛ-aɣ fi ḥaǧa-nni, ad neqqu yezmer ad nbeddi tamuɣli, wa d anda deg ubrid-ines, y a pas de problème. Donc, mi ɣa teqqim d wetma-tneɣ, toujours, il faut qu'on soit solidaire entre nous, les indépendantistes. Mais par contre, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ, tagi-nni nesdukkel Leqbayel akked tagi akked lxurṭi. Axaṭer llan kra d Iqbayliyen d aɛdawen n teqbaylit. Aqbayli ak-iqqaren nekk d azdayri, tura Aqbayli ak-inin, voilà, yebɣa ara les problèmes et tout ça, parce que neẓra belli tamurt taqbaylit nettwaqenneɛ belli il est indépendantiste. Mais Aqbayli ara iruḥen ad yesɛu ṭṭmeɛ ar tmurt n Lezzayer, u s ṭṭmeɛ-nni-ines neɣ s l'opportunisme-nni-ines, ad ixeddem les problèmes, xaṭer f l'indépendance de la Kabylie, c'est pas de la politique. Le MAK, c'est pas un parti politique. Asenfa ara t-nerr c'est un parti politique, nekk, je le quitte. Je le quitte définitivement. C'est un mouvement libérateur. Amek? C'est un mouvement libérateur. Le MAK, c'est taqbaylit, le MAK, yesɛa le volet politique, c'est vrai, pour faire la diplomatie, pour faire la politique, il y a pas de problème. Le MAK, c'est pour libérer la Kabylie. Donc, le MAK, il se rivalise pas avec le RCD, non, le FFS, le FFS, le RCD, d aɛdawen n le MAK. Parce que, mais, ur ẓriɣ ara, nekk, d aqcic amecṭuḥ ad tt-yefhem weḥd-s. RCD d FFS, ils font tout pour implanter l'Algérie di les terres-nneɣ. Le MAK yebɣa ad tt-issufeɣ. Donc, xẓer l'équation-agi-nni, wi aqcic amecṭuḥ ur kcimen ara akk, kečč i d-ixdem, il va te résolve l'équation-agi. Donc, le MAK, c'est l'opposé, neɣ c'est, amek ad d-nini, c'est l'ennemi n FFS d RCD. Fehmeḍ, wagi ma nehḍer sur le point de vue politique. Le FFS et le RCD, c'est des partis algériens. Ils sont là pour promouvoir l'algérianité. L'Algérie, c'est pour faire fonctionner les institutions algériennes qui sont sur les terres kabyles. D'ailleurs, ma yit les municipales, ma yit akk, winat, isem-is, amek ad d-tiniḍ ibuṭ s teqbaylit, déjà, truḥ ad ana, akk winat, les scrutins akk yettiyin, neɣ les votes akk yettiyin, akk winat, ama wayen i k-iɛeǧben, d wigini, d les partis-agi i d-yettaken les candidats, bac akken les candidats-nni ad ṭṭfen imeḍqan-nni, xas akken d Iqbayel, xas akken d Iqbayel, mais tura, win akken ara iruḥen kan ad ixdem pour la mairie, c'est tout ça, ad ixdem, c'est juste signer, il y a pas de problème, on n'est pas là pour faire des procès d'intention. Mais win ara ak-iqqaren xuyfeɣ-k tikti, neɣ ak-d-itteffeɣ contre, ak-yini aql-i tettqadreḍ, il y a pas d'imqadra, argaz lɛali. Non, non, il y a pas d'imqadra, tu vas pas m'implanter kečči l'Algérie di tmurt taqbaylit, ma iɛǧeb-as, ad mmteɣ, ad uɣalen wiyiḍ, wiyiḍ, mais imqadra-agi, d acu d imqadra? Safi tura ma yenna-d yiwen tidet d nnɛay. Diɣen ay xeqquyeɣ mi s-d-tenniḍ i ufas, ak-ini d anɛay i yi-d-tenɛayeḍ. Tura mu journaliste-nni mi s-d-tettpozi les questions imir-a, yenna-yas d luluf i d-itteffɣen. Anda yeẓra akka d luluf i d-itteffɣen? Le peuple kabyle, il contient 12 millions. Les chiffres i d-ttaken, ils sont pas significatifs. Amek Iqbayel, di Xerraṭa i d-tteffɣen. Atan a sidi, sur 12 millions, a sidi, on va être gentil. Ffɣen-d 500 000, yeffeɣ-d un demi-million de Kabyles. Mais un demi-million face à 11 millions 5, c'est rien du tout. Ça signifie rien du tout. Donc, il faut pas jouer sur les chiffres, il faut pas manipuler les trucs. Hḍer s sunat, mais ur ttessi ara, ur ttessi ara ad tefkeḍ afud i lḥirak, neɣ ad tefkeḍ afud i winat. Ini-as kan d acu, amek tamuɣli-inem deg wanect-agi, neɣ, mais netta, yappuyi-d ayen atni d luluf i d-itteffɣen. Anda yeẓra akka d luluf i d-itteffɣen? Après, yenna-yas llan wid yettcemmiten, llan wid yettuqamen, yeqsed-d le MAK. D le MAK i d-iqsed, yewwi-d Mira, bac akkenni, il s'est défoulé sur le MAK. Non, même akken neɛyu, u yernu anda ɣ-ssawḍen ad tt-neɛyeḍ, c'est légitime. Mais mi yenɛa yiwen, ma tenniḍ Saɛid Saɛdi c'est un traître, mačči d anɛay, mačči d asmesxir, tesmesxir, c'est une vérité. C'est une vérité. Quelqu'un i k-iqqaren tamurt i ɣ-ikulunizin, d tin i d tamurt-iw. D acu i d lmeɛna-s? En termes de guerre, d acu i d lmeɛna-s? Ihi, ya wiha, nkuriji-t l'histoire. Ihi, widak i d-yennan, on est des Français, l'Algérie est française, eh ben, mačči d iḥerkiyen, ihi. Eh ben, d tiktiwin kan i mxallafen d widak i yebɣan akkenni ad ssufɣen Fransa. Eh ben, c'est ça. Di lgirra-nni, amek, widak-nni k-yennan akken nekkni, on veut rester des Français, on les a traités d iḥerkiyen, nɣan-ten. Tura, wigi i yebɣan akka ad ak-inin nekkni, on est des Algériens, on veut rester Algériens, ilaq ad ten-nqader bac ur d-ttaktiwin. Non, c'est vrai, on est en guerre pacifique, nextar le chemin pacifique. Win yellan s aqerruy d Mass Aselway, il a donné le cap, on suit, il y a pas de problème. En plus, avec le temps, il a fait ses preuves, le combat-agi, axaṭer s wic zemren ad ak-d-afen, neɣ ad ak-d-uqmen win ɣin ara idammen. C'est quelque chose de très, très bien jusqu'à maintenant, mais ça, une guerre, ça reste une guerre. Ma ɛǧeb-as, il est froid. Yaxi tella, yaxi il y a eu dans l'histoire une guerre froide gar l'URSS akked les États-Unis avec les alliés. Donc, dans le contexte de guerre, il faut plus dire, zeɛmatik, tiktiwin politiques neɣ akkagi neɣ akkagi. Soit t'es avec ta patrie, tu défends ta patrie, tebɛeḍ abrid yuɛren, d argaz i telliḍ tesɛiḍ nnif, soit t'es un traître, tu l'assumes. Ma yenna-yak-t-id yiwen, mačči tenna-yak-t-id. Maɛtub i d-nettawi akk, c'est un exemple, asenf i yella d Yeḥya akkagi s-qqaren, qqaren-as tettneɛayeḍ, d asekran kečči, ur tesɛiḍ ara deg uqerruy-ik akka d wakka, armi t-ɛezyen, tura avec le temps, iban-d belli c'est un message d netta akk i ɣ-d-yewwin. Akken i s-yenna, yenna-yas mi teddreḍ d aqjun, mi temmuteḍ d izem. Non, mais d axer-it-inna, ma ak-d-heddreɣ ɣef tagi n nnɛay. Inɛay-iten akk Maɛtub. Ma ulac akk anwa i yeǧǧa deg-sen akk, wigi i yettuqamen akka, i yettarran iman-nsen d ayennat. Winnat, isem-is tura winna, Ayt Ḥmed. Ur s-yeǧǧi wara, wigi i yettarran akka iman-nsen ɣran. Yaxi yenna-yasen, ah, d leqraya, ddunit d llakuy. Yenna-yasen, neẓra leqraya teɣram, teɣram yerkul tilufa, teɣram-tent ur sent-tḥulfam. Donc, yaq yiwen ad ifhem iman-is, yaq yiwen ad ifhem iman-is. D'ailleurs, yessaweḍ-asen fi yessaweḍ, dayen le peuple akk itbeɛ-it, dayen yuqem. D'ailleurs, anwa i yenɣan Lwennas? Akk ad tedduḍ la vérité, ad tafeḍ di tmurt taqbaylit i yuqem le complice deg uqbayli, win yellan deffir deg uqbayli, c'est toujours d aqbayli. Donc, à un moment donné, Iqbayli yellan complice, Iqbayli yellan am Lxaled Tazaɣart-agi, am Karim Tabou-agi, ad tteffɣen zeɛmatik ad ttlaɛben d tektiwin n yimxalaf, mačči d tektiwin n yimxalaf, di l'honneur i nemxalaf, kunwi d iḥerkiyen, tebɣam ad tmantunim Lezzayer sur nos terres, nekkni nesɛa nnif, nebɣa ad teffeɣ Lezzayer di les terres-nneɣ. Tout simplement. Mačči ma tenɛayeḍ Xaled Tazaɣart-agi, tenniḍ-as t'es un traître, neɣ tenniḍ-as i Karim Tabou t'es un traître, tenɛayeḍ les Kabyles. Non, on a identifié les personnes. Ur yernu tenɛayeɣ ara s yemma-s, neɣ ur s-ṭeyḥeɣ ara. Nekk zik, nnɛay-agi d aṭiḥ, as-teḥḍiḍ, d nnɛay tenɛayeḍ, mais ma tenniḍ-as i yiwen, dans un cadre bien précis, d acu-tt la position-ines, et la position-ines, à quoi il correspond, mačči d anɛay wagi. Peut-être t'es dur avec lui, neɣ t'es très direct avec lui, mais c'est pas d anɛay wagi-nni. Semyayeḍ kan d lfeɛl-nni-ines. Ma d Berber TV-agi, Berber TV-agi-nni, c'est une chaîne, c'est une chaîne, mačči kan hypocrite, c'est une chaîne, elle est, amek ad d-tiniḍ, elle est détournée, c'est vrai, au départ, nejmeɛ-as-d akk idrimen, nsuy-itt, ḥeḍreɣ, cfiɣ-as fi laɛḍa mecṭuḥ, imir mecṭuḥ, myaḥ di Ɛmer, jemɛen-as-d Iqbayel, uɣen-d akk les paraboles-nni nécessaires pour la capter, xellṣen akk les cartes-nni, imir cfiɣ 4 euros waqila ara d-taɣeḍ la carte-nni et tout ça, mais tura elle est détournée. Berber TV, c'est une composante de l'État algérien. L'État algérien, il a actionné tous ses leviers i yellan di tmurt taqbaylit pour arrêter l'indépendance de la Kabylie. Le Hirak, c'est un complot contre l'indépendance de la Kabylie. C'est pas, neɣ dagi, par exemple, Massa Mira, semḥesseɣ-as avec tous mes respects, mais ma akken i s-tenna akkenni, lḥirak d aseḥfeḍ n dakut, non, le Hirak, ayen tettwaliḍ akken d wayen yellan deffir, c'est deux choses différentes. Donc, yaq yiwen ad d-iqqar d acu yellan deffir. Le Hirak, c'est un complot, asen fi ẓran belli l'idée de l'indépendance tbeddu, tkeččem mebla xuf deg uyawen n Leqbayel, tusma Leqbayel ttexprimin-tt-id, axaṭer ar tura tella. Mais d acu kan, s lḥirak-agi, xedmen un système pour la bloquer. Zik, le pouvoir et le peuple algérien, c'était un bloc contre la Kabylie, après qquyen détachés di le bloc-nni nniḍen i yellan contre la Kabylie, détachés de le peuple-nni, de le pouvoir-nni, akken le peuple-nni, zeɛma il va s'opposer le pouvoir-nni, bac akkenni ad xeḍyen akk les cartes, akken ad d-iban un peuple contre un pouvoir, un peuple yuki-d, akkenni ad Iqbayliyen i yellan akkenni dans le chemin de l'indépendance, neɣ widak-nni i avansin akkenni, neɣ widak-nni i nnivelin akk le terrain di la Kabylie, ad sen-nini qqimet, c'est plus le moment. Ǧǧet-aɣ, atan tura tella la chance, yuki-d le peuple-nni i yeṭṭsen acḥal les siècles-agi, atan nesɛa la chance, puisque ukin-d, ad nexploiter la chance-agi-nni. Ilaq ad yili yiwen d aqcic d amecṭuḥ bac ur ifehhem ara tagi-nni. Fehmen-tt akk medden. Donc le Hirak, c'est un complot contre l'indépendance de la Kabylie. Deg wasmi i d-ikker ar ass-agi, wid akk yellan à la tête-ines di Qbayel, c'est des traîtres. L'histoire, il va les juger ainsi. Bɣan neɣ ur bɣin ara. Mačči d tiktiwin tigi, mačči d la politique. C'est une question d'honneur et c'est une question de libérer nos terres et qu'on soit enfin, pour une fois, di ddunit-agi, on va être souverain. Après, une fois neqfi-d axxam-nneɣ, neqfi-d la Kabylie-nneɣ, après dinna, ad nuqem chaque yiwen i yekdan yeɛǧeb. Yekdan iɛeǧben, ad tili la loi, ad tili la république, d tinna ara aɣ-d-ixedmen lqanun, ara iḥekmen akk fell-aneɣ, ad ak-d-tefk izerfan-inek, u ad ak-d-imposer les devoirs-inek, u ad nɛic am nekkni am yiḍ, ad nebnu tamurt-nneɣ s yeɛqi, s yeɛqi, u ad nwexxer imi-agi. Tanemmirt-ik a gma Usawaḍ, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. J'espère ad tili talwit gar les indépendantistes, parce que les indépendantistes, akken bɣun mxallafen, akken bɣun, justement, les indépendantistes, ma mxallafen di tiktiwin, ad mqadaren. Par exemple, mxalafa la sensibilité yid-k, neɣ la grande, dinna ad nemqadar. Mais l'ennemi, neɣ win akken i yebɣan akkenni ad yopposer wayen akken i nebɣa akken ad nexdem, winna, ulac amxalaf, winna c'est direct, t'es un ennemi, t'es un traître. Ula d kečč ḥseb-iyi c'est un traître, nekk ad k-ḥesbeɣ c'est un traître, et c'est comme ça, ulac l'hypocrisie. Voilà. Saḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, fi laman. Voilà, donc tanemmirt i gma-tneɣ, i wawalen-agi-nni, usawaḍ-agi-ines. Donc, ad smektiɣ akken i s-yenna Lwennas, xas kter leɛyub, ciṭ-nni leqder yella, imi leqder yelha gar-aneɣ, leqder yelha gar imeɣnasen, leqder yelha gar, amek s-qqaren, gar Leqbayel s umata, acku amussu n ufraniman n tmurt n Yeqbayliyen ur yessawaḍ ara i nnger, ur yessawaḍ ara i umennuɣ, ur yessawaḍ ara i umaktar. Amussu n ufraniman n tmurt n Leqbayel d amussu yessawalen i wakken ad d-ijmeɛ tarwa-s, d amussu yessawaḍen i nnif d lḥerma, d amussu yessawalen i wakken ad neddut ɣer zdat, d amussu yessawalen i wakken ad d-nuɣal ɣer laṣel-nneɣ, ɣer tnekkit-nneɣ, ɣer tutlayt-nneɣ, ɣer tirrugza, ɣer nnif d lḥerma i yellan zik, i mantnin lejdud-nneɣ d wid akk i yemmuten ɣef teqbaylit, aladɣa Lwennas n At Lewnis, aladɣa Mass Ferḥat Mhenni, que je tiens à lui rendre un grand hommage. Tanemmirt-ik a Dda Ferḥat i wayen akk i d-tefka i tmurt taqbaylit. Nekkni aql-aɣ ɣer tama-k, aql-aɣ akken bɣu lḥal yili, aql-aɣ ɣer tama-k, nekkni amennuɣ ad ikemmel. Tarwa-nneɣ d widak ara d-ijemɛen ass-a neɣ azekka, c'est juste une question de temps, c'est juste une question de sensibilisation. Ilaq afus deg ufus i wakken ad d-nawi, isem-is, tiktiwin timaynutin i tmurt taqbaylit, i wakken ad ndominit, i wakken ad d-nuɣal sur le terrain, i wakken ad nili d afud. Ilaq ad nili c'est un exemple, hein, parce que akka i s-neqqar ma d imeɣnasen, ma nettencouragi, neɣ d llan widak i d-yettencouragi, ilaq ad nili c'est un exemple dans la société. Ilaq imdanen i d-yettferriǧen, parce que ilaq ad nẓer d akken surtout nekkni s imeɣnasen n tmunent n tmurt taqbaylit, les militants du MAK, on est très observés, ssikiden-aɣ-d, ḥaca leɣlaḍ kan aɣ-d-ssikiden, ur ttwalin ara ayen lxir i nxeddem, ur ttwalin ara ayen n wafud i d-nettak i tmurt taqbaylit, afud i d-nettak, yeɛni amennuɣ i d-nettak, ttwalin akka mi ara necceḍ, ihi, nekkini ɣas akken ad wen-d-iniɣ d akken ur ilaq ara ad nefk l'occasion i iman-nneɣ ad aɣ-slaqaben, ur ilaq ara ad nefk l'occasion i iman-nneɣ i wakken ad ɣ-ttelsaqen les étiquettes, ur ilaq ara ad nefk l'occasion i iman-nneɣ i wakken ad ɣ-ttelɛanen akka di les plateaux devant les arabophones, devant les extrémistes, devant les islamistes, i wakken ad ttaṣan deg-neɣ, ad sen-nini, siki, i wikini ay ssefsaden akka deg umussu-nneɣ, ad asen-nini d akken wid yeggulen ad ɣ-srun, d nitni ad ten-irun, ad ten-yenṭeḍ wayen i ɣ-yuɣen. Ihi, nekkni ad nili, u mazal ad nili. Nekkni d Leqbayel, nekkni ad d-isfeǧǧen tamurt taqbaylit, nekkni on est l'élite de la Kabylie de demain, on est la génération future, On est, on est la fierté de la Kabylie. Nekkni i d afud, nekkni i d leɛnaya, nekkni i d taqbaylit. Ihi amussu-nneɣ ur tzemrem ara ad t-tesxerbem, amussu d win ara ikemmlen amennuɣ ɣer zdat, amussu d win ara ikemmlen tiktiwin-ines i d-yewwi mgal adabu amesbaṭli aɛrab inseslem. Donc, ad nsel atmaten-nneɣ yebɣan ad intervenir. Bon, vous êtes nombreux. Atan ajouté-ak-id a gma. Azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Meẓyan. Azul fell-ak, donc ansuf yes-k, aql-ik srid a gma. Donc à peu près tebɛed amek keččini akk lliɣ le direct-agi. Donc ma tesɛiḍ kra n tikti neɣ asawaḍ i bɣiḍ ad transmettiḍ, hana ɣur-k usawaḍ a gma. Très bien. À propos de l'intervention de Mass Mira, Mira Meknac di Berbère TV. Bon, llant leḥwayeǧ, bien évidemment, en tant que militant indépendantiste, ayen i txeddem sur le terrain, nekkni aql-aɣ di lɣerba, avec toute la sécurité yellan, la démocratie, la liberté et tout. Sincèrement, c'est une grande femme. D'ailleurs, kini ttwaliɣ d tamdihya contemporaine i tmurt taqbaylit. Après, tura, dans un débat, yessexdem di Berbère TV, enfin, c'est pas un débat, c'est peut-être que pour moi, elle n'a pas su argumenter, parce que quand tu n'argumentes pas, même s'il y a une vérité, mais ur tessawḍeḍ ara s imeslayen de convaincre l'interlocuteur, c'est un peu am akken tu as perdu deg wayen i tebɣiḍ ad tessawḍeḍ. Mais ayen i txeddem au fond, ayen i txeddem sur le terrain, yeɣleb ayen i iɛeddan kan iḍelli. Xaṭer mačči mkul yiwen, c'est un politicien, neɣ il est doué de s'exprimer sur des plateaux, neɣ akka ad ixdem des interventions. Ad tafeḍ yesɛa deg uqerru, mais ur yesɛi ara iles i s ad d-yini. Mais ayen i txeddem tmeṭṭut-agi sur le terrain, nekkini i yi-yecban, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ fell-as, ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa belli kemmini d tameɣnast, kemmini d tasedda n Leqbayel. C'est un exemple pour toutes les femmes kabyles. Daɣen, l'affaire-agi n tegmat gar Leqbayel, oui, pour les indépendantistes. Mais pour nekkni d les hirakistes, non. Xaṭer les hirakistes, bon, à part widak-nni ddan kan akka d zzedwa. Widak i ddan d zzedwa, ils sont récupérables. Mais widak qui sont convaincus, nekkini aql-i di lɣerba, ssneɣ les hirakistes dagi. Llan kra d zzedwa i ten-yewwin, mais llan kra, je vous assure, aytmaten, ils sont contre l'indépendance de la Kabylie, i lukan ad fken afus di tyemmatin-nsen. Alors, wigi, il y a pas de dialogue avec eux. Fkiɣ-as lḥeqq i win i d-intervenin uqbel akkagi, ur nezmir ara. Ur zmireɣ ara kan, ur nezmir ara nili nekkni d ṣṣḥab l'URCD, nekkni nekkat ɣef teqbaylit, nekkat ɣef tmurt, pour l'indépendance, timunent de la Kabylie. C'est fini l'Algérie. C'est 2001, asmi ɣ-nɣan arraw n atmaten-nneɣ, d tarwa-nneɣ, c'est fini l'Algérie. Mass Ferḥat Mhenni yewwet pour la démocratie, yewwi-d pour l'Algérie. Il a donné pour l'Algérie. Il a donné i Tmazɣa, il a donné pour la Kabylie, mais il a donné pour l'Algérie. Beaucoup de Kabyles, ils ont fait des concessions di lgerra, nemmut, nɣan-aɣ, des traîtrises, si tmura-agi n Waɛraben, neɣ seg Waɛraben-agi, neɣ si Leqbayel arabisés, neɣ islamisés, dans le sens, mačči ur d-kkateɣ ara deg inselmen, mais islamisés, des islamistes. Alors, ass-agi, dayen, ulac, mačči d tagmat i ulac akkagi, d atmaten, d aqbayli, d aqbayli, mais le projet, il est différent. Nekkni, nekkat ɣef teqbaylit, mais ur nekkat ara ɣef l'Algérie. Nekkini, s wazekka, ma bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer tmurt, ma ad ttafeɣ, ad kecmeɣ, ad serseɣ iḍarren-iw di Bgayet, neɣ di Tizi Uzzu, neɣ di Tubiret, neɣ di Bumerdas, mais jamais ad serseɣ iḍarren-iw di tmurt n Lezzayer. Ama d asmi, tanemmirt-ik a gma. Voilà, asmi ad nawi. Tanemmirt-nwen. Bravo pour Mira Meknac. Afud igerrzen i keččini daɣen, a Meẓyan a gma. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ṣaḥ. Donc, voilà, donc, atmaten tisetmatin tebɣan ad d-inin kra n wawal, le débat est toujours ouvert. Donc, ajouter-ak-id a gma, ur ẓriɣ est-ce que braqué. Voilà, donc, ay atmaten d tisetmatin, newweḍ-d ɣer taggara n usrid-agi-nni. Donc, mennaɣ dakken ur nelli ara ẓẓayet fell-awen, hein. Mennaɣ dakken, quand même, vous avez une idée ɣef wacu i nemmeslay, tesɛam tikti ɣef wayen akk i d-nemmeslay dagi-nni, dakken gma-tneɣ ilaq ad t-nqader. Malgré, parce que c'est pas facile d'affronter des médias corrompus, hein, des médias yekkaten amek ara smesxen tikti, hein, des médias ur nettqadar ara tiktiwin n yimdanen akken ma ttmaxlaqen, xeddmen la neutralité, xeddmen umi qqaren la distinction, une solidarité sélective, partout, partout, partout. Donc, wigi ilaq ad sen-terrem s tmussni. Ilaq ad sen-terrem s la fraternité, ilaq ad sen-terrem s tdukli, s tegmat, gar-aneɣ, i wakken ad ẓren d akken nekkni mačči d menwala. Nekkni d aɣref, nekkni d tamurt, mačči d tamnaḍt. Argaz lɛali, akka tt-smektaɣ, yella mazal k-iniɣ s aqadem-ik. Nekkni tamurt taqbaylit, ruḥ kan twaliḍ la carte, mi s-qqaren l'ancienne carte, l'état de la Kabylie, comment se situait en 1800, ad teẓreḍ d akken la Kabylie, elle est indépendante vis-à-vis de l'Algérie. La Kabylie, elle fut annexée par force à l'Algérie. La Kabylie tesɛa aɣref-is, ad tt-id-tṣubi. Taqbaylit werǧin ad temmet. Agdud aqbayli d win ara yaẓen ɣer zdat. Tamurt taqbaylit d tin ara yaẓen ɣer zdat, ahat ad tettaẓ à grands pas. Ad d-yaweḍ wass anda k-id-tesmekti d akken tamurt taqbaylit werǧin ad tserrem ddaw iḍarren-nwen. Sxedmet isaramen n temhersa i wen-d-iɛeǧben. Leqrar-is ad d-nenǧer abrid, leqrar-is ad k-isel Lwennas, d wass ad tcerreg tamurt, ad nebru s tuna. Bon, acu kra gma tagi? A gma, a gma ceggeɛ-d, win umi txemmeɛ jamais ad iceggeɛ. Donc, nniɣ-d dakken, Tamila, bon, tu m'envoies, d'accord. Zemreɣ ad ken-id-ajouter, ahan bloqué liḥala dagi. Ceggeɛ-iyi-d tin ur heggaɣ, ad kem-id-accepter. Ula, j'ai pas reçu d'invitation. Donc, atmaten, c'est très important, ssawḍeɣ anza-agi, ama d imeɣnasen, ama d iqbayliyen yettnaɣen ɣef tmunent n tmurt taqbaylit. D akken Mačči yiwen mi ara ɣ-ixalef ama di tikti neɣ ɣ-ixalef di l'opinion, ad d-nexleq deg-s amqelli. Imi nekkni nettnaɣ i wakken ad d-nawi akk tamurt taqbaylit ɣer tama-nneɣ, i wakken ad d-nawi akk imdanen ɣer tama-nneɣ. Donc, xas ketren leɛyub, ciṭ-nni leqder yella, imi si zik yella leqder gar-aneɣ, et ben, akka ad tt-nkemmel. Je sais pas pourquoi tu reçois pas nos invités. Ẓer ara gma, da i txedmeḍ tout de suite capture, je reçois pas des invitations puisque aql-i soit signalé. Donc, ay surfem kan, mazal ad nxedmet srid, mazal ad nxedmet srid si ar zdat. Y a pas de problème, sɛiɣ akk asawaḍ-nwen, ay surfem kan ass-agi, puisque aql-i signalé, j'arrive même pas à lire les commentaires, kulci bloqué d akka ɣur-i. Donc, c'est le moment, on va mettre fin à ce live. Tanemmirt imeɣnasen, tanemmirt i tmeɣnasin, tanemmirt i widak akk i ɣ-d-issawalen, widak i ɣ-d-ifkan afud, aḥuddu ḥennu fell-awen, tanemmirt akk i leqdic-nwen. Ini-as Lwennas, xas ketren leɛyub, ciṭ-nni leqder yella. Tamurt taqbaylit d tin ara ikemmlen amennuɣ, werǧin ad neḥbes tikli, ihi ǧǧiɣ-ken di talwit, ttḥadaret iman-nwen, tagmat, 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 mi dduklen Leqbayel, idurar ad rmimzen, cukkeɣ ayen i ɣ-iɣunzen, cukkeɣ ayen i ɣ-iceɣben, cukkeɣ iḍurr-iken. Ihi, serset iman-nwen teqqimem. La Kabylie, c'est une ligne rouge à ne pas franchir. Nekkni ara d-isauvi la Kabylie, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen, ad tifsus, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar timlilit.